Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayang gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Abril 14, tuig 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Pag-utod sa mga puno sa Bacolod Old Airport, pag-ausisaon ni Congressman Gasataya. Feasibility study sa mga lugar nga pwede butangan taytay nga mag-aangod sa Negros, Guimaras kag Panay, ginapangabay sa DPWH. Sa balita national, DOH wala sa na-record nga napatay bagon sa COVID-19 vaccines. Regular nga COVID-19 test sa mga health workers tutukan sang DOH. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gidamang sini. Doc. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM,
ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 14 Action Radio Philippines Standard Time pagkaroon sa nasang mga balita lokal. Nagpadala sang sulat si Bacolod Congressman Greg Gasataya kay DPWH Bacolod District Engineer James Conjaime Avellana ang nagapanawagan sa investigasyon angon sa pagutod sang 25 tanan ka mga puno sang mahogany acacia kag rubber tree nga nahamtang sa Bacolod Kabangkalan Highway sakop sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Sa interview sa Action Hotline, gipahayag sa kongresista nga luyag niya may baluan ang rason sa pag-utod sa mga kahoy. Kadungan sa pagpahayag nga nagapati siya nga mayara sang iban pa nga opsyon na magluwas sa pag-utod sa mga puno. Sunod sa kongresista, nakibot nagid lamang siya sa mabata ng balita ayon sa tikang sa DPWH. Kadungan sa pagpalayag sang iya pagkadismaya. Nanawagan man ang kongresista sa DPWH nga magpatigayon sang konsultasyon sa syudad antes nga magpatuman sang ginaplano nga mga proyekto. Sa karon sa igas sa taya, ginalat pa niyang sabat sang DPWH sa sulat nga iya padala. Pangabay ko sila na kung pwede makakandak sa investigasyon para masabat kung naaginimo nila na nga amo ng opsyon natin himo kay kapati kita nga may ibang pa man opsyon sila nga pwede muon mo kung may budget. Nabatian si Congressman Greg Gasataya. Hindi na pagdayunon ang pagutod sang siyam ka mga nabili nga puno sa Dalan Araneta sa Old Airport sa siyudad sa Bacolod. Ini matapos ang pagkamalaot sa publiko kag ang pangabay ni Congressman Greg Sataya. Sunod kay Bacolod District Engineer Jaime Avellana, mayara sang 35 ka mga cutting permit nga nakuha sa DENR kag Senro nagligad nga Marso para sa nagapadayon nga proyekto sa mga lugar. Ginpatag ni Avellana nga tuyo sa pagutod sa kahoy amo ang safety sang pumuluyo kag pedestrian nga nagalabay sa mga dalan. Sunod kay Avellana, ang puno ang nahamtang sa sidewalk kag may posibilidad nga ang tawo ang manaog sa dalan para makalabay kag ini ang delikado. Ginpatag man ni Avellana nga ang sulod sa puno ang gabukna kag posible ini ang matumba sa nagalabay ukon sa lakyan. Dugang pa sini nga may mga linya man sang kuryente kag iya ka telco company nga yara sa puno kag ginalantaw nga delikado kun may bagyo. Suro pa kay Avellana, nagatuga man sang guba sa dalan kag sa drainage sa dalom sang sidewalk ang mga nagalapad nga ugat sang puno sang Mulave kag Nara. Ang cutting permit nga nakuha sang DPWH ang nagakuer sa 15 ka mga Mulave trees, 12 ka mga Nara trees, 7 ka mga mahogany trees, kag isa ka eucalyptus tree. Samtang ginpahag naman ni City Councilor Carl Lopez ang chair sa Committee on Environment nga ministerial lamang ang trabaho sa sanggol ng panglungsod sa pag-issue sang Resolution of No Objection o Kondrono sa pagutod sang kahoy. Suno kay Lopez, ang DNR mo sa gihapon ang nagadesisyon kung natagan sang permiso ang pagutod sang kahoy. Ginpathang sang konsehal ang nagapangayo sang Rono ang masamyamang DPWH, Barangay Contractor o City Engineer's Office. Suno kay Lopez, kung may nagapangayo sang Rono sa pagutod sang kahoy, nagapatawag ni sang public hearing sa mga natungdan para mahibloan kung bala kinahanglanon gid nga utdo ng kahoy. Ginehemplo ni Lopez nga hindi malikawan nga hindi mautod ang kahoy kung naga-obstruct sa right of way, nagatugas ang peligro sa publiko, mga proyekto sang gobyerno kag iban pa.
Sa iban nga balita lokal, nagnubo sa 21 ang COVID-19 na free barangay sa syudad sa Bacolod sa tinalikdan nga duha ka semana sa Abril 1 tubtob 14. Sa record sa Bacolod Emergency Operations Center, COVID-19 free sa tinalikdan nga duha ka semana ang mga barangay sa 6, 9, 10, 11, 14, 15, 20, 21, 22, 24, 26, 28, 30, 31, 33, 34, 37, 38, 40, 41 kag punta Taytay. Sa record sa EOC, halin Pebrero 19 tubtob Marso tuig 2021, yara sa 51 ang COVID-19 free barangays sa syudad sa Bacolod. Sa katapusan nga balita lokal, ginatagan sa sanggol ng panglungsod si Bacolod Mayor Bing Leonardia sa otoridad para permahan ang bagong kontrato po ng IPM-CDC. Ang kontratang angot sa pag-akot sa basura sa syudad kag pag-maintenance ng sanitary landfills sa Barangay Felisa umpisa Mayo 1 tubtob Desyembre 2021. Ang pag-atag sa authority to sign sang City Council ang ginaprubahan na subong virtual session. Base sa kontrata, ang syudad ang magabayad sa IPM-CDC sang 63.9 million pesos sa pag-maintain sang landfill kag 131.9 million pesos naman sa pag-akot sang basura sa susulod sang 8 ka bulan. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa Desin 9 Action Radio Philippines Standard Time TTX 500 capsule mga kaaksyonal TTX 500 epektibo nga pangotot sa free radicals. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippine Standard Time nagkaroon sa sang mga balita nasyonal. Naging klaro sang DOH nga wala sang COVID-19 vaccines nga bakuna sa Pilipinas ang nagresulta sa COVID-19 infection kon pagkapatay. Sulo kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, mayroon sang 24,823 ka mga suspected adverse event following immunization kon AEFI cases ang gin-report tubtob Abril 11. Sa mga gin bakunahan
naman sang Sinovac vaccine. Kapin siya timiligin report nga naka-eksperyensya sang non-serious AEFI. Sa tang 164 naman ang may severe reaction sa mga ginbakuna naman sang AstraZeneca vaccine. 17,503 ang nakabatsyag sang minor kag 206 naman ang serious AEFI. Ginpasiguro ni Vere sa publiko nga initanan ang padayon nga ginaimbestigahan. Ginpahayag sa Department of Health nga hindi dapat magkumpiyansa ang gobyerno sa posible panibago nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Ini ang reaksyon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere matapos nagpaandam ni National Task Force Against COVID-19 kag Vaccine Czar Cardito Galvez Jr. sa posible panibago nga pagsaka sa kaso sa Hunyo o Hulyo. Sunod kay Vergere, kinahanglan magprepare sa gobyerno sa mahimo panibagong nga pagsaka sa masunod nga 2 ka bulan o kung tubtub sa katapusan sa tuig. Samtang ginklaro ni Vergere nga ang pagnubo sa kaso sa COVID-19 kahapon Martes, isa lamang ka artificial decrease bangod sirado ang testing laboratories kon weekend. Samtang i-monitor kag i-assist ang DOH sa mga hospital kung nagasunod sa memorandum nga regular nga magpatigan sa COVID-19 na testing sa healthcare workers sa ginpasigon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang nasambit katikang matapos nga pila ka mga healthcare workers ang nagkontra sa palag ni Health Secretary Francisco Duco III nga ginatest sa mga medical frontliners sa kada 2 ka semana. Suno kay Vergere nga usisaon sa DOH ang nasambit nga ligasyon sa mga medical frontliners sa gin-insistir ni Vergere nga makapila ka beses nga ginasulit sang DOH ang nasambit nga memorandum nga nagapahayag nga ang tanan nga hospital ang dapat mapaidalom sa test ang ila personnel ilabi na ang nagatipan sa COVID-19 patients sa kada 2 ka semana base man sa resources sang mga hospital. Nagmando si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga magfile sang dugang nga diplomatic protest angod sa masobra 200 ka mga Chinese vessels nga nakitaan sa West Philippine Sea. Ang mando ni Locsin naging paagi sa post sa Twitter matapos nabasahan ang report angod sa sitwasyon. Suno kay Locsin, wala pa ini nakakuha sa opisyal nga palayag gikan sa National Task Force of the West Philippine Sea. Kaga Santo Martes ginpahayag sa task force nga 6 ka mga vessels ng Chinese Navy takip na ang kapintatlo ka mga warship ang nakitaan sa West Philippine Sea. May nakitaan man nga 2 ka People's Liberation Army Navy vessels sa Bajo di Masinloc. Ini nga mga Chinese vessels ang wala labot sa 240 ka mga militia vessels nga yara sa kalayaan sa Palawan kag Philippine Exclusive Economic Zone. Sa katapusan nga balita national sa Media Action Radio Philippines Standard Time, ginpahayag ni Senador Loren Legarda ang importansya sa Universal Access to Quality Tertiary Education Act kon RA 10931 sa pagduso sa ginamatarong sa dekalidad nga edukasyon. Kuno kay Legarda, dako nga bulig ang layi sa pagtuon sa mga estudyante labi na subong nga panahon sa pandemya. Si dalam sang RA 10931, libre ang tuition kag miscellaneous fees sa mga state universities kag local universities and colleges. Dugang pasininga libre man ang Technical Vocational Education and Training Program sang TESDA kag tanan nga state-run technical vocation institutions. Bangod sa layi nga ini libre ang tuition kag miscellaneous fees sang 1.3 million ka mga estudyante sa 112 ka mga SUCs kag 123 ka mga LUCs para sa academic year 2019-2020. Magluwas ni masobra man sa 400,000 ang may tertiary education subsidy sa masobra sa kalibong nga public ag private universities para sa academic year 2020 kag 2021. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time, D3 Bio mga ka-aksyon na indigin magkalipat nga maginom sang D3 Bio. Ang D3 Bio mayroon sang extra virgin coconut ag vitamin D3 makabulig improve sang aton bugusan nga mga balita sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Abril 14, tuwig 2021. Salamat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defense. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!